バンクーバーにいます。バンクーバーに来て3日目かな、今日が。すごく晴れていて、 T シャツを着てね歩くことって夢のままなくて、ここ来たことなかったんだけど、ちょっと今1回来てみて、いい感じですね。フェリーが、あれはノースバンクーバーに行く船かな。あれあれあれ、こんにちは。ユミさんですか。ユミさんですよ。あのユミネム20、ユミネム公平 10jp.com。 そうじゃない、なんだっけ、なんだっけ、公平。待って、待った、 What the hell? ちょっと待って、待って、 Can you believe this? ユミネムですよ、あの on YouTube。 しかも she's like filming。 Wow, I was just recording myself talking to the camera。 まさか、again。 ホワイトオースに言うんじゃなかったっけ。今ちょうど来てるんですよ。だってトロントに行ったたってて、あとトロント飽きて、俺バンクーバーにも来てて、もうそろそろ日本に帰るからっつって、思い出にブラブラしてて。マジか、マジ、こんなことってありえるの。すごくない。コヘイセブン、I'm not you。 コヘイセブン JP になって、コヘイセブンだと、あんまもう関係ない、コヘイだから。 Let's hang out。 そうですね、 Let's hang out。 ここから先はユミネムさんのページです。この人がそうだ、本当はいろいろこうやってパパ、First I'm going to the BC Liquor Store to get refunds on deposit。 はい、そんな感じで、 And we are going to Rodney's、 the Oyster のお店に、あっちの方です。あっちもバンクーバーらしい道があるんですよ。Not really. So busy. I miss Whitehorse already. Oh. But compared to Tokyo, like it's much less busy, you know. Yeah, much less busy. That's true. Yeah, that's But true. But I know compared to Whitehorse or Yukon, it's much, much busier. I know. Crazy busy. Too many people. Too many Asians. Yeah. All I hear is Japanese and Korean and just Chinese, yeah.買うときにデポジットを1個あたり10セントとかまあ払ってて、でエンプティになったボトルをこうやって持ってくると、そのリファンドが戻ってきます。デポジットが戻ってきます。150 160。ここら辺がバンクーバー、元々のバンクーバーのエリアらしいから、オリジナルというか古いエリアで、コーヘクトツーショットだよ。いい感じ、綺麗だ。We've arrived at Rodney's Oyster House. Oyster. うん、確かに。おお、なんだろう、なんだろう、なんだろう。Red pepper puree, not too spicy. Ditto, so I got a Coke.She got a beer. That's huge. Granville Island? Granville Island Lager. Cheers. It's from Totten Inlet. These are Kushis from Bowser, BC. Sawmill Bays from Reed Islands.The pasta with scallops? Of course you can, yeah. Is curry shrimp spicy? I'd like to get coco curry shrimp. Perfect, one pasta, one curry, guys. Thank you very much. I'm trying this bit more to one. I don't know, I'm not sure. Oh, yeah, what? Oh, yeah. Show you, show you, show you.いただきます。レモンだけでいったじゃん。レモンだけ白です。すごいみずみずしい。みずみずしい。キメンって感じです。やばい。レモンっていい。食べたい。こっちはもっとコリコリ、これ自体もなんか塩っぽい味がついてるからさ、うん、十分美味しい。ねえ、昼間からビール飲んで幸せだよ。コウヘ君すごい楽しそう。最近ここ何日かずっとね、生オイスターが食べたかったの。ここ3、okay.
pasta. I'll take that. Okay, thank you. Thank you. Curry shrimp. Oh, I have it. Pasta with scallops. Potate scallop. Potate pasta. Shrimp が大きい。おお、本当だ。すげえ。おいしい。コウヘ君おすすめです。バンクーバーに来た時にはカキを食べてください、皆さん。ロドニーズオイスターハウス。さあ、これからちょっと出かけるんですが、ウォーターフロントステーションから。で、チケットをユミネムは買わなきゃいけないので。ピピッと終わって。出てきた。ベンジですね。Do you want a receipt? No. そう。で、このチケットは90分間有効で、4時36分まで使えます。We're heading to Main Street Science World. エアポート行って、スカイテンス。Chinatown. Lots of Chinese letters for it. Now we are at Japo Dog, and we got Oroshi, and we are sharing. And with Yuminemu, Enjoy! Yep. We will, thank you. いただきます。Japo Dog 初めてです。いただき、ありがとうございます。Cheers! I hope you like it, yeah.新なんか新しい感じ。Michi? Tan. Can you introduce yourself? Okay. To my fans. Do you want me to introduce myself in Japanese? In English, please. Angelina Jolie. Can you tell us about yourself? Question. Give me. So, what's your name? Michi. Michi. Where are you from? I'm from Japan.So we got some groceries. We're going to superstore. Yes, we are. Ja! Beef tongue. Oh. はい、これからビーフタング、牛のタン、牛タンをさばきたいと思います。というところでやって 20.81、違う、1.3 キロ。グリル。焼き上がりました。何分厚い？何で？食べてみたら？どうですか。このプニプニジューシー具合は、やばい。結構早い。やば、やばい。浩平くん公園で大はしゃぎ。見ないよ俺。はしゃいでる。確かに。ユミネもやんなよ。回す浩平。Just arrived. あ、どうもありがとうございます。ラーメンとビールです。I got 豚骨 classic stew. And she got 豚骨 black. 美味しいです。もう1年以上ぶりのラーメンだ。うん。美味しい。Recording.It took us like 20 minutes to get in. Yeah, there was a long here. Line. Yeah, long lineup. But we are finally here. It was... Yeah, look at those many, a lot of people. Crazy. Yuminemu is so crowded.こんな混んでるとこ歩いたことないから。いや、I don't like places like this. Yeah, too crowded. 浩平くん見失わないようについてきてるね。あ、いない。あれ、一人になった。迷子だ。Interesting. That's something you like. Got one. Yeah. 何かに見える。いただきます。うまい。普通にアイスだよ。ビバリーヒルズじゃん。ここがビバリーヒルズだ。バンクーバー。俺も似てないもん。前にもちょっと。なんだっけその人の名前。ディラン。ディアン。マッキーだ。ディランマッキー。キャサリンだっけ？なんか中途半端な、いや、あれ見たくなってきたビデオ。
ってことで今またこの浩平くんと道ネムさん、YouTuber、人気の YouTuber 道ネムです。バンクーバーで働いてあのすごい人気の YouTuber に会いました。 YouTuber 道ネムと弓ネムと浩平ネムで今 ビーチに向かっております。おいやそのムービーミッチェルも送れる2人とも YouTube で見れるよ。見れるね、見れるね。ホットガイホットガールやな。ホットガイホットガールだね。ビーチを裸足で歩いててすごく痛い。あ、コヘ君だ。水着の女の人たちをこんな間近で見たのは久しぶりだよ。そうだね、初めてではない。初めてではそこ思った。感想は行く前の心意気と言いますか。おぉ、難しい。あ、俺もそれあったかも。おぉ、おぉ、おぉ、すげえすげえ。でも、すごい。おぉ、集中力が大事。That's quite high.Smoked poutinerie on Granville Street, medium classic poutine. And I got bacon cheeseburger poutine, which you can see there. It's got hamburger inside. Wow. 初めてこんなガチで食べる。 This will be my last poutine to have in Canada. やだ、一番大事なところ食べて。だからこう混ぜた。これ混ぜると下の方はないね。 The fries are really crispy. 美味しいね、美味しいね。今ユミネムはもう帰ります。空港に向かってる電車の中です。コウヘイ君とミチちゃんがユミネムを送り出してくれます。見送りに来てくれました。引き止めます、空港で。コウヘイ君も帰っちゃいます。お土産いっぱい買って230ドル分買ったわ。130ドル分。ミチはミチクレープ買いました。もう 2,3 時間つくらしいから、ホワイトオーソン。そうだね、そう考えると早いね。だから全然なんかもう余韻があるままで。あ、そうだよね。バスではいけんの。眠にもできる。いける、いける、うん、そうだよね。ありがとうね、みんな来てくれて今日は。マイプ大丈夫。イケメン。あ、空港に着きました。ユミネム、ミチネム、コヘネム。おーやー、みち優しい。みちお姉さん、お姉さんこうやってユミネムのスーツケース持ってくれてるの。そうですよ、ママだよ。ま、お姉さんって呼んだらママって呼んでって言われちゃった。ママだ。ユミネムは幸せです、こうやってね、二人が。ユミネムと離れるのがすごく寂しいです。ちょっとしか会ったことないけどね。3日ぐらいしか遊んでないもんね。ね、そうなのに。あ、来てからほとんど遊んだ。毎日、ね、毎日遊んだね。毎日遊んだ。浩平くんの紹介でね、こうやっていい出会いがあって。そう、浩平くんに感謝です。すごく仲良くなったしね、みちちゃんとは。ママとは、ママとは。今チェックインをして荷物預けて、ゆうこんのパンフレットもらったね。もうユミネム、ユミネムホワイトホースに帰らなきゃいけない。さよなら、皆さん。Every sha la la la, every woo. じゃあね。うん。さよなら。バイバイ。うん、お別れ。しばらくのお別れ。しばらくのお別れ。じゃあおでこにチューぐらい。おでこに。それはしない。またね、また東京で、来年の1月ぐらい来るでしょ。うん、来年の1月ぐらいに東京に来るらしい。じゃあ